Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde ziín Mog bagir jahannamor garar mare Rohingya ókkolore zulum goredde, iín odda Rohingya ókkolore kidnap gorí zulum ottasari gorí thiañ loibolla kucíc goredde kemor halot odda. Mog zati ziín asé itarar cántilla Mog bagire hótom goríbolla Mogor siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde iín odda Moge ziín niki kobza goijjé, iínore wafes loibolla militariye kucíc goredde híin ar Mog bagiye Rohingya asé de zomin híinore cántir saáte hókumot gorí nofaredde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foóila saátor mari ziín Mog bagi asé Arkanore kobza goijjé hoiyóre 14 wan thon kobza goijjé hoiyé, héçe bútore ziyán Butidong thon asé, yíanoreyó kobza goijjé de 2024 Me macor 17 taríkot. Ehá kobza gorónor thaimor mari Mog bagi ziín asé itara Rohingya adda oinno zati ziín niki tarár ulda mikkáma asé, héndilla híinore basi basiyóre tarár ulda buli hoiyóre, zare deké tare tare feñçai loi dóriyóre, ziín ziyólhána ókkol asé, iínor mare golai aiccí. Ehá ziyólhána híinor mare góli baiccót nizor gairor hoórgin baade gaár mare oinno cis ókkol asé de iín beggúninore geçor mukór mare eriyóre gola baiyé. Ehá ziín ziyólhána asé, héçe kedi ókkol ezzonor zagar mare tinzon diyé de hísabe beci zamonor zoriya endilla beca-beci dukkór zindegi loiyóre guzara forer. 24 góntar mare hána bos bana e hottó de, éçiyó fet bóre fán node, ar héndilla fecák goittó, honókkada zoruri ham goittó zodi leftinot za foré de óite gile leftinot hédun nai de hísabe cúndor goríyóre estemal gorí nofaré. Ar Mog bagi zeén tará asé hítara ziín aiccó keñ ókkol asé, iínor mare góliyóre mone hoóde héndilla goríyóre, héndilla militarir membor ókkol tuáñra kuñr militari ókkol baade ARSA héndilla hoiyóre, dóilla bodóilla torika loiyóre abas di diyóre, ziín niki refodor laçí baade héndilla plastikor baade luwar laçí híin loiyóre beca-beci mara dóra goré, añçi tañçi báñgi fele. Ehá fottí din ziín Rohingya ókkol asé ítarare uçánor mare uñít gorí neçaiyére baade ziín niki hoor ókkol asé, iínore kúliyóre sáf gorí kúli félai lenda fudaye duror mare tíya goráiyére baade raitta gúnde beccór mare 1 gónta baade baade Mog bagi ókkol aiyóre endilla tíya gorába baade éçe gúmo báñgi zagói, baade kualottún, matáttun, golattún endilla thénge uri dóre, baade endilla uñít goríyóre uri dóre de endilla hóbor faa giyé, endilla 15 dinor mare, 15 din baade baade ekbar gaa dúito de, héçiyó 7 minit foijjonto gaa dúibolla thaim de, kessúye thaim loi kulai nofariyóre gaa dúi nofaré, kiyólla éçe manúic beci, gaa dúibar rasta hom, yíanolla, aha, gaa dúonor baade hítarattún hoor ziín asé híinore ódde dúiyore biza fura, onódila musoriyore nizor gaat diyore ódde aá fore, ehá nizor gaa zettót mare sáf sutura notónor zoriya gaa samot mare biyaram ókkol ó, híinor dhoilla bodhoilla biyaram ó, ziín niki gaa lamani, baade fet koórani, gaa uñtani, dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ónor zoriya ítara dabai ocúto gorí nofaré, kessú gorí nofarí, mori zagói. Ar gaa dúiyore biza fura hoor híinore amotto ódde cúagara fán goríyore zariyore honó dhila fiñdá fore. Ar honó uggúa dhaktor dabai goróiya héndilla ziyólhánar mazé aiyédde óite gile, ítara dur uiththé buli hoiyóre hoódde óite gile, zor zodi mafaibar cómare nofadde óite gile, ítare matáttu, kualottún, dañrattún héndilla becá-becí mara dóra goré, baade gúca mare galottún, baade mukóttu gúca mare, nak fáçi de, ar héndilla boóut dhílla goríyore goré, osóde zor fadde óite gile uggúa parasitamol de, aró hoóde tuáñra dhaiyaken ókkololla buliyóre dabai nái, héndilla hoó. Ar ziín niki ziyólor kedi ókkol asé, beca diya héndilla kiañlor lamat túlotiyóre, ítarare bañdíyer de hísafe tará áñçi nofaré, kiañlor bic góli zagói, baade héndilla asté asté áñçileyó, ziín niki Mog bagir membor ókkol asé, ítara baijje baijje áñçaba, héndilla duk tokolifor hálotot mariyó, tarare héndilla ham goríbolla loi zagói, ar 24 gónta síyol, ziín niki asé, síyol loiyóre, luwar síyol loiyóre, bon goríyore, baade 24 gónta diye de hísafe ítarattún becá-becí mockile, ar héçe kemor mazé ziín niki aiccó kem asé, ínor mazé tarattún raitor diuti kinsong gorá foré, ehá ziín niki lac ókkol esátolla honó biyarame mori giyé goi, híinore oinno kedi ókkole nodeké fán lac loi zaibar agottún ziín niki kedi ókkol asé ítarare uñít goríyore neçaiyóre baade ziín lac ókkol asé híinore áñçaba. Ar héndilla ziín kedi ókkol asé ítarare goromot ók, baade thándat ók, zendilla ók goi, guru mucór dóilla goríyore fottí din héndilla ham ókkol gorába, ar ham goráibar cómare théngot hora mariyóre de, ar ziín niki hora maijjé de síyol ziín niki asé, híinor mazé becá-becí duk tokolif ónor zoriya zaga híin foñsi giyé goi, ar foñsi zonor zoriya tará héndilla áñçi nofaré, ar áñçi nofaré de óite gile tará ham hozzo goittó mockil ói zagói, ham gorí nofaré, osóde ham gorí nofaré de óite gile ítar hánayo bon gorí féle, uwacca raké, ar dinbór lorasora gorí nofaré de ítarare dinbór tiya goráiyore, baade ziín aiccó kem ókkol asé, híinor mazé góilto node, ar zulum ottasari ókkol goré, ar héndilla oinno biyaram ókkol ódde óite gile hítarare yó ódde baijja baijja ham ókkol gorába, nogoillé mare de hísafe dhoora, ehá héndilla ekkán ziyólhánar mazé 10,000, 5,000, 8,000 héndilla héndilla Ruáingga ókkol ehón Toitta Butidongor mazé asé buli hoiyóre, héndilla Ruáingga ókkol ziín niki ziyólhánattún niyoliyóre aiccé, ítarar torfóttun boyan diyé de iín mutabek onorar muntu házir goijjí. Ar ziín Mog bagi asé, ítara decór bútore hókumot gorédde óite gileyó Ruáingga koumoré ziín niki forok goríyore zulum ottasari gorér, iín nogorón sa, osóde hókumot gorá foredde óite gile, ziín zimmadar ókkol asé, ítarar hélaf ekcon luwa foribó, ziyólhánar mazé ziín niki harbari gorér, iín ar duniyar kanunoré yó mana foribó, ar héndilla ziín Ruáingga pablik odda Ruáinggar átiyar dóijje de ítarattún iínor uore diyan diyóre, ítarar duk dorok ziín niki asé, iínore hefazot goronnán becá becí zoruri buli hoiyóre, héndilla Ruáingga ókkole hoódde yíanoré yó dahá za. Ehá ze Ruáingga gín niki Bangladecór mazé Bormar militari edda Mog bagir zulumoré bordac gorí nofariyóre, honó dhílla Bangladecór mazé jan basaiyóre sárar óiye de Ruáingga ítara yó becá becí duk tokolifor hálotor mazé zindigi gorér, ar honó mikká azadir sáte aza gorí nofarér, ar héndilla honó mikká azadir sáte ham gorí nofarér, osóde zadde óite gile, honó mikká zadde óite gile, ziín daháit ókkol asé, ítara dóriyóre becá becí mara dóra gorér, tiañ foicá usól gorér, ar héndilla insánor nogoré héndilla hodún zulum ottasari ókkol goré de yíanoré dahá zar. Uggúa Ruáingga, zibár nam niki Muhammod Jaber, 28 bosór, zibá niki bafor nam Molona Cóaib, ar híbar fuaré héndilla ziín kidnapar ókkol asé, ítara becá becí maredde ar femilittún tiañ foicá magedde, iínor vidiyo foto ókkol social media mazé dahá zar. Ar híba hás goríyore Mongdur uttoror Kiyaribarangor ehón Cálbagan kemp ziyán niki asé, yíanor mazé toitta táke. Ar Jaber hoóde híbaré goto hailla lótiyore ziín kidnapper ókkol asé, itara loigiyé goi, ar femilittún honó hóbor nofar atikka oforiso nombor uggúattún Jaber hoóde híbare maredde, endilla guli maribó buli hoi, suri loiyóre kuf maribó buli hoi, lati marer uredde, endilla vidiyo uggúa tarar femilir hañsé fonor baade femili zin asé, itara beca beci ocánti óigiyoi goi, ammuk óigiyoi goi, ar tara zin niki tiañ foicá mager iín hottú diyum en hoi beca beci sinta mara asé. Ar itarar femilir torfottún hoódde añára eçé onor dhilla goríyore nizor jan basai kemor mare zindigi gorír, añára refugee hodune, tara zedún niki tiañ mager iín hottú diyum, yiánolla añára endilla tiañ yó di no farir, kintu añárar ziba niki fua asé ibare endilla honó hoda duk dorod sára wafes aibólla hár uggúa beggíline dua goríbolla buliyóre añára dorhás gorír. Ar ziín niki Bangladeci lokol ókkol asé, ítara digiyóre hoódde, endilla ziín niki crime ókkol gorér, iínor hélaf Bangladecor hókumotor safety security zimmadari loiyé dé, ítarar torfottún hámoka action loi za foribó. Ar ziba niki dóri loigiyé goi, ibare basonnan beca beci zoruri ar Bangladecor hókumotor zimmadari. Eén hoiyóre yó Bangladeci lokol ókkol asé dé, ítarar torfottún social media mare hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín kidnapper ókkol asé, ítara hottún hók far fangoriyóre endilla insánor dóno, endilla januaror dóilla insán ókkol ítara ze zulum gorér, iínor hélaf kemor mare asé dé hár uggúa Ruáingga tíyaiyóre larái goró, ítarare hótom goró, tuáñrar maa bóinain, uzzíain ziín asé, iínore hefazot goríba buli acá gorí. Ehá Arkanor mare Mog bagiye beca beci zulum ottasari ókkol gorér fúañti fúañti Arkanot Ruáingga koumor uore Mogor siyasotdar ziín asé, Bangali Mog siyasotdar ziín asé, ítarar torfottún Ruáingga koumore hate speech ókkol honó zoriya Ruáingga ókkol, Bangali ókkol buli hoi hoiyóre Arkanore kobza goríbolla tara endilla goríyore tíyaiyóre aiyér dé en hoiyóre Ruáingga ókkolore hótom goijjé dé ziín niki zimmadar, ziba Daktor Kue Mong buli hoiyóre asé, ítar torfottún hás goríyore Mog bagire hótom gorí felaibólla, Mog bagi sára Arkanor zomin banaibólla buliyóre ziín Mogor channel ókkol asé, ítara ar military channelor torfottún hoódde yiánor yó dahá zar, ziba Mogor leader buli hoileyó hoó, ziba niki Daktor E Mong hoó, íte Yekain Usom party ziba niki asé, ibar uggúa íte Arkanor agagurattún tíyaiyóre endilla vote goríbolla kucíc gorér, ar íte military councilore mocora diyé dé Arkanor zominottún Mog bagi ziín asé, iínore saf gorí felo. Ziín niki Bormar mare, iín Mohamed Dombuwe ziba niki asé, MNDAA, TNLA ziín niki asé, Cina mazottú tíyaiyóre military loiyóre milai diyé. Ehón baki asé dé ziba niki Mog bagi Apuwe híbar, ibar yó endilla yáto razinama goró, yáto hótom goró, en hoiyóre Daktor E Mongor torfottún hoór. Ar ehón uitará larái hótom ónor baade Mog bagille military loiyóre larái ókkol ódde héçe ehón Punajuain, Copio, Radidong. E town iínor mare beca beci larái ókkol ódde yiánor yó dahá zar. Ar ziba E Mong asé, íte hoódde átiyar dóriyoré Arkanor mare ziín niki hórafi gorédde Mog bagi asé, iínore saf gorá, iín military councilor zimmadari. Ar ehón tara beggín fol óigiyoi goi, ar híanolla buliyóre tarattún iínottún basonnan zoruri. Ar Cinggo partyr uggúa ódde Mog bagi ar Mogor zimmadaror torfottún hoódde Mog bagir zoriya añára Arkanot táki no fari, tara ziín niki tiañ foicá usúl gorédde, demand gorédde, iínor di no fariyóre Yengunot diya foijjé, yiánolla ítara uttor kulor baade foccím kulor buli hoiyóre forok gorér, baade military ziín niki asé, ítarar uore yó ham ókkol hóraf gorédde yiánolla buliyóre, añára iínore saf gorédde yiánore sai buli hoiyóre, endilla Mogor kessú kessú party ókkolor torfottún hoódde yiánor yó dahá zar. Tara duniyar muúntu ziín military asé, ítara Mog bagir loiyóre mil milat nái buli hoiyóre, military sáñti asé buli hoiyóre, edikka siyasoti façoto kélar, Mog bagi ar dhákottu kélar, pablike nizam mari táikke, hár mikká dikká gorá forikká modot gorédde yián dahá zar. Yáni tará théng dinimikká di raikké, dikká zite híkka óibolla bóliyore endilla yó dahá zar. Ehá military council e Mog bagir ziín niki lorasora asé, ínoré sáf goríbolla buli hoiyóre, ódode military council e Borma agagura larari tíya gorá no fare de yíanolla buliyóre, sai óicce ciña goijjé de, 63 foijjonto thon ínoré, ódode arekbar 6 mac sai óicce ciña goijjé de, ziín niki date baráiye de, yíanor yó dahá giyé, zibá senior general Min Aung Hlaing or head office asé, íbar torfóttun aró 90 din foijjonto, ziín time bidda pine 91 or mare thon 63 foijjonto asé de zaga ín or mare sai óicce order fas goijjé, eén hoiyóre senior general Min Aung Hlaing or office ottún elan nama kada 31 tarikká niyalaiyé de yíanor yó dahá giyé. Yián niyolonor fúañti fúañti military torfóttun endilla uottún filin loi hámla ókkol kessú Arkanor thon ókkolor mare goredde dahá zar, kintu ziín Radidong, Mongdo, Budidong, e tiníyanore Mog bagiye furafur goríyore kobza gorí no farileyó Radidong ziyán asé yíanot hámla goredde yíanore dahá zar. Kiyólla endilla Mongdo, Budidong, Radidong hínore furafur kobza gorí no fare. Budidong, Radidong, Mongdo hínor mare ziín niki Rohingyar átiyar dóijje de azadilla buliyóre fous ókkol asé, ítara din bodin Mog bagir uore hámla ókkol gorónor zoriya Mog bagir gúm haram ói giyé goi. Ar Rohingyar azadir fous ziín niki asé, ítara larari fílor mare zodi lamedde óite gile Mog bagir membar ziín niki asé, ítara luwaibolla buliyóre zaga no fa, eén hoiyóre yó lekédde Mogor midiyattún dahá zar. Ar Rohingyar ARSA freedom fighter ziín niki asé, ítara Mog bagir membar ókkolore tará asé de zaga hínor dháke tuwai tuwaiyóre marer endilla hoiyóre yó lekédde yíanor yó dahá zar. Ar Rohingyar doloye goredde ítara ground or mare endilla pablik ókkolore mara, dóra, baade zulum gora ínore no gorer, ar muúntu yó no goríbo buli hoi wada goijjé de yíanolla buliyóre, Arkanolla buliyóre, ARSA hoóde híba uggúa bicí mochúr átiyar dóijje de faáthi boni giyé buli hoi Murungor uggúa page or mare leikké de yíanor yó dahá giyé. Ar ossé zodi Arkanor mare federal democracy dá cántire lagedde óite gile, Rohingya ókkolore noforot goredde hínor dá bair gorí dibar moksod ar zatiyoti forok gora ziín asé, ínore ruka foribó, ar Rohingya hoóde hínore Rohingyar nam loiyóre dhaka foribó buli hoiyóre yó ítara lekédde yíanor yó zanai. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.